Assalamu alaikum warahmatullah. Mor báiye hoitó saádde, zedún niki átiyaror guruf ókkol asé, beggúnor nam ekkán do. RSO r mazé yó honó hóraf manúic, beggún honó hóraf manúic no, gom manúic ó asé, RSO r neta hóraf óiye dé eri. Thík asé. Baade Abdul Hakim guruf, folona guruf, dosona guruf, beggún loine nam bodoliyaré ekkán do, hén hoór. Nam honnán dito hoór hoilé añára Rohingya Army, Rohingya, añárar dec Arkan, añára Rohingya, en hoiyaré do. En hoór. Thík asé, mor bái. Ehón zedún niki átiyar dóijje dé faáthi ókkol asé, ítarra becá beci lamba thaim lóti átiyar dóijje, Rohingyalla ham goríbo buli hoiyaré. Ítarra añára onoralla ki goijjé? One deikkó né? Ek gorí hoiyaré aiccó. Dui lombor, RSO faáthi hoóde íba, RSO tonzim hoóde íba, becá beci strong óil, becá beci mojbut óil, Bangladece modot goijjíl, tákibolla zaga diyé, training dibolla field diyé, training mastor diyé, baror baror decóttun ostor ókkol modot goríyaré loi diyé. Toóu kiyólla ítara añára Rohingyalla buliyaré ham nógoré? Tuñí hoó fán ítarar netar bútore ketagiri asé, Rohingya besibar niyot asé. Toi baade ítara 1985 lótiyaré Rohingyalla ham gorír buli hoiyaré, Rohingya yó modot goijjé, Bangladece yó ítararé zeddúr fare eddúr modot goijjé, becá beci cúkuriya. Rohingyalla ki goijjé? Tar baade 2017 mazé ARSA likin hoóde íba, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba toiyar óiye. Íba foóil faccík Uri Mogor Bormar zalem sórharor hoillar mazé diyé. One deikkó né, hone hoibó, añára deikkí. Ziyán niki Mongdur Hawar Bilor, ziyán niki tana cúk asé, yián óilde añárar Bormar sórharor holiza. Hoillar mazé diyaré zettór thani niyalai félaiyé, Bormar sórharottún ki ói giyé goi? Gom gúthal ói giyé goi. Ar zedún niki átiyar dóijje dé faáthi ókkol asé, beggúnottún buijjó né, dilor mazé sána lagi giyé goi, óma. Añára etodin añára baade tonzim nái buli thaijjílam, yá eggúa hontún ailó, eçé dhairek Bormar mazé zaiyaré hoóde Bormar hoillar mazé át di félaiyé ekkuare. Yad añárar hinde buijjó né, búl zaibou goi, pei zaibou goi. Eén hoiyaré ítarattún hoilla bage dóri fán dóijje. Toi baade ela, sáñte sáñte ela fittin Bormar zalem sórhar loiyaré zettót ela amfán zettót muhabala ói giyé goi. E tarikor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr átor mazé ki nái? Ostoro nái. Cérf asé Allar diya ostoro, kolima córif. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá loiyaré añárar Arkan Rohingya Salvation Armye Arkanor mazé zuddó cúru goijjé. Zibá niki añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibár nam uddúa dode añárar Rohingya Army hén hoitó fara. Duniyait naddi faribó de Arkan Rohingya Salvation Army ibá bodoli no faribó. RSO faáthi ibáre Google or mazé onorá cáñti só, namaiyóne só. Islami mahaz honó hotá decé strong goijjé né só. Ehón Google or mazé Arkan Rohingya Salvation Army marile mogor beggún address aái zagói. Endilla uggúa tonzimor nam. Ottún uggúa añár uggúa báiye 3799. Añár báiye báiye hoódde Arkan Rohingya Salvation Armyr nam uddúa bodola foribó. Yián honódin ói no fare. Ze tonzime niki Rohingyar nam aní diyé, duniyar mazé declare goijjé, íbar nam buijjó hon akkole buijjó bodolito hottún. Ziíne niki, zedún niki áte duijja fathi asé, Islami Mahaz hoó, RSO hoó, ERA hoó, ERU hoó, zetó dhílla asé eri, ítara honódin faijjé né Ruáingar nam anité? Noóile ítarar kanor mazé góliyaré Ruáingar nam yián bodoli diyaré arek hoda nam aní dito hoó. Ze tonzimor duara Ruáinga dhiklar óiye fura duniyair mazé, tonzim íbaré hon akkole tuñí buijjó né, nam faldaito hoór? Zedún niki oinno oinno átiya duijja fathi asé, ítarattún nize baze ARSA, Alikin tonzim loiyaré, Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré selenter óiyaré baade, Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré selenter óiyaré baade zedún tonzim asé, beggúnottún ói jutor mazé aá foribó de. Uitará nam kula hale bad diyaré Arkan Rohingya Salvation Army beggúlun hén hoiyaré abasi diya foredde. Hén zagar mazé tuñí ala i tonzim ibár uddá báñgiyaré uçí zaito hoódde yián ó bái gom gorí búl no né? Náki mor buzá máŋodde hono hoibó? Ehón Bormar sorhar óite, Mog bagi terrorist óite beggúlune dhoradde haçe Arkan Rohingya Salvation Army re, e RSA r gurufore, fathi ibare. Uinor ítara forwad no gorí hín, uin ítarar kinna gula. Beggúlunor plan óilde Arkan Rohingya Salvation Army re hótom gorón. Ruáingare hók sára, right sára decór mazé duñrai don. Ruáingare IDP kemfor mazé gólai hótkai rakón. Arkan Rohingya Salvation Army r plan óilde Ruáingare hók loiyaré decót anon, azadir sáte soli faron, zar hók te lon. Íbar hotá Arkan Rohingya Salvation Army, íbar nam tuñí ó bái buzó né, keén gorí aró bodolito hoiyó? Étala hoóidde ó bái ain. Hás gorí añára Ruáingga, Ruáinggar hásiyote tákiyum, añárar dec Arkan, Arkan loibolla kucíc goríyum, añára mozolum, mozolum boniyaré tákibolla cectha goríyum. Añára honó dóni no, añára honó dátu no. Buzí faijjó? Dátu adde dóni, dátu adde dóni zomidar. Tinan ek hotá hotá. Malaysiar mazé zibá niki foicá ólo asé, ítare hoóde dátu. Añárar Arkanor mazé zibá niki foicá ólo asé, ibáre hoóde dóni. Bangladecór mazé hoóde zomidar. Buzí faijjó né? Hín haré hoóde? Zattún dec asé, ítattún foicá táile taré zomidar hoóde. Foicá asé, dec nái, íte buijjó né fokir, yóttun aró fokir. Buzí faijjó né? Étolla hoóidde ó báiyain, añárattún age zobin thík goró. Zobin thík gorí baade añáttun foicá asé, hén hoiyaré dhiklar goijjó. Yá tuáñttun zobin nái, tiyaibolla zaga nái, neçibolla caça nái. Tuáñttun kuthí kuthí lokkó lokkó foicá asé, tuáñr foicá hazot nuaibó. Elóm asé, hazot nuaibó. Zobin asé, tiya nái. Zobin yíanor mazé tiyaiyaré tuñí buijjó né, foicá hásil gorí faribá, hamai faribá. Zobin asé, elóm nái. Ze zobinor mazé théng diyaré tiyaibá, yíanor mazé tiyaiyaré elóm fori faribá. Yían matát ainno. No dekón né eçé? Añára decór mazé 10 kelas fas óiyaré baade eçé Malaysia aiccé, híinottún óde óde buijjó né, eçé buijjó né, simit haça foredde, luwa thana foredde. Dec táito buli foitto na. Moloi Faruk iyóre aiccé, ítattún eçé bata buwa foredde, it buwa foredde. Elomor dam asé né? Zomin loibolla cesta goró. Buzí faijjó né? Aijja zodi nizor dec tákito buli mor báiyain, mor bazi ól, añárar elomdar báiyain ókkol bidecor mazé aiccé de inottún itó gañta no foitto, simito haça no foitto, luwa yó hañdor luwa no foitto. Aijja dec nái de, zobin nái de, añárattún foriyar háñci háñci zura foredde. Yíanoré báfiyo. Buzí faijjó buli acá gorí, mor golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.